seumayang karena na hareuem lam tuboh, na hareuem. Sidroe teungku kan, pemuda taat that, cukup taat. Seumayang hana tinggai, beuet hana tinggai, meuratéb zikir cukup lagak. Na mak i rumoh, ngon mak pih cukup gét, saboh uroe jak teuk bak binéh lueng, teukheun tanyoe digasi, duek-duek awai-awai aki, meulewat boh geulima. Kuneng boh geulima, geucok. Pajoh ju, bismillah. Nyan dagom. Lheueh pajoh cok aneuk boh, beudoh woe. Troh rumoh, "Assalamualaikum." "Salam." "Neuk." "Peue na, Mak?" "Ka lheueh ka seumayang?" "Sateuk seumayang." "Ka seumayang ka lheueh?" "Sateuk." "Nah, pakon meunan lé? Pakon meunan lé droe keuh? Asai ka geuseumayang sateuk, sateuk, sateuk. Pakon meunan? Barokon hana goe. Dan lôn ka lheueh seumayang, ka jak aju ka seumayang. Pakon jinoe ka peuteuntèe teuk? Peue na ka pajoh?" "Hana, Mak." "Peue na ka pajoh?" "Hana, Mak." "Bèk peungeut lôn. Bèk peungeut lôn." Keu mak yo that, yo durhaka. "Na, Mak, lôn pajoh meunoe bak lueng, lôn duek-duek lewat boh geulima, saboh kuneng lôn pajoh." "Soe po?" "Ata lam ie." "Soe po?" "Hana geupo lôn." Beudoh. Beudoh jak lakèe idin. Beudoh ju, beudoh ju, beudoh ju, beudoh ju lakèe idin. Meunyoe hana keurumpok idin, meunan paih bèk treuk lé keunoe rumoh. Beudoh, beudoh, beudoh. Nyan mak jameun. Tagop. Nyoe, mak na u empat. Di rumoh tu ureueng kuah tu. Mak jameun. Beudoh teuk aneuk muda nyan cukôp dari ureueng gantông. Beudoh jak teuk, jak seutôt. Pat talakèe idin boh geulima gob. Geujak, geujak, taloe nyan binéh lueng. Seutôt, seutôt. Pat na bak geulima. Jadi rupanya na bak geulima lam ie sibak cukôp meunoe. Teuingat nyan pasti bak geulima nyan na po. Sang nyan boh geulima nyan lôn pajoh bunoe hi bak nyan sang. Dudoe cungok-cungok pat po na lam lampôh gubôk ubit. Nyan pat sang nyoe rumoh, rumoh po bak geulima. Jak teuk. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ah, ka nyoe cit na ureueng dalam. "Ah, Nek, bak geulima nyang cukôp lam ie nyan soe po bak?" "Ata lôn, aneuk." "Oh, alhamdulillah. Na lôn pajoh boh geulima saboh bunoe idéh bak ujong kan, sang lôn yakin boh geulima droeneuh pih-idin bah." "Ah, meunoe sanyak, barô lôn pih-idin kan, ék keunoe rumoh ilèe." "Kon lôn jak mita buet jak lakèe idin boh geulima." "Ah, ék keunoe rumoh lé." Alah, abu beuh saboh boh geulima ék rumoh lom. Ék trok rumoh. Ban trok watèe rumoh geutanyong, "Boh geulima nyoe neupih-idin?" "Barô lôn pih-idin, ipat kulam likot rumoh lôn, sinyak jak do siat." Heuh po, ya Allah. Boh geulima saboh jak do kulam. Allahu Akbar, tawoe rumoh han geubi woe, tajak lakèe boh idin yue do kulam. Itreun aneuk muda nyan. Kok taat ureueng, icok ju sukrup cangko-cangko jak do. Deungon idin Allah siat ka do. Lheueh do iwoe ju, "Abu, empat ka lom." "Eh, jaroe-jaroe ka meugambe bu, ka jeuet nyoe, Abu." "Nyoe, Abu, ka na idin kan?" "Enggak lom." "Peue lom, boh geulima saboh, bèk jok buet peue-peue boh." "Barô kupih-idin boh geulima lôn. Sidroe keunak meutuwah, bunoe watèe ka tamong keunoe bak lôn na kujeungök rot rueng bintéh, wajah-wajah kah wajah ureueng saleh aneuk, kah ureueng taat aneuk, kah ureueng mulia that-that aneuk. Trép that ka kupreh nyang lagèe-lagèe nyang kah aneuk. Barô kupih-idin boh geulima lôn, kah ka meukawen ngon aneuk lôn. Nyan nyang kah." Heuh po, Abu. Meunyoe bah kawen, Abu, ka lôn lakèe meu'ah, Abu. Bèk ilèe. Lôn hana sanggob, Abu, meukawen. Meunyoe hana katém kawen ngon aneuk lôn, ka kah hana idin boh geulima. Alah, Abu meutuwah, boh geulima saboh jok buet kawen ngon aneuk lom. Trép that-that ka kupreh, meulintèe beulagèe kah aneuk, le trok laén, tapi meusaboh hana kutém. Katém aneuk meutuwah, han. Nyoe kupeugah bak kah beuh, meunyoe hana katém teulah keuneuk. Peue teulah? Meunyoe tatém teulah teuh. Nunggu droeneuh na ka tuha, meunyoe aneuk hana payah lé. Bèk ka hina-hina lôn. Meunyoe katém, ka peugah katém, nyak kumeunikah. Meunyoe hana, ka jak woe ju boh geulima hana kupih-idin. Allahu Akbar, Abu, Abu. U rumoh yo iwoe. Ka keujeuet keudeh, meukawen keudeh. Nyang penting boh geulima beuidin. Pai idong induk. Laén ni, dah taleuek keudeh induk. Bèk ka kontrak aneuk lôn. Nyoe ka tem, ka tem, nyoe kupeunikah keuh. Boh ka jeuet cit. Woe lé ureueng mak lôn. Tapi nyak kon, peue lom. Sigohlom kupeunikah, keu kupeugah lé ciri-ciri aneuk lôn bèk yo keu enteuk. Hana payah peugah, inoe kon ka yo teuk. Peue peugah mantong. Sinyak lôn kon. Hana ôk nyang ka yo peugah. Sinyak lôn hana jaroe. Sinyak lôn hana aki. Sinyak lôn hana punyueng. Sinyak lôn hana mata. Lagèe nyan hi aneuk na hana tem lé. Hana tem lé. Bunoe ka kutem. Lagèe nyan hi aneuk. Pane na linto? Nyang keujeuet neupreh lagèe-lagèe lôn na tukang ngon boh geulima ka hana kutem. Hana neupidin ka geutan keutem tatu'oh dah aneuk nyoe. Meunyoe hana katem, kupeugah bak kah teulah keuh. Peue? Teulah. Ci neupiké lé beuseb, meu-ôk tan. Hana jaroe, soe peuduek bu? Hana idong, hana punyueng, teuteumeuhôi keu bahi nyan. Hana tem, bak woe lôn. Ka woe ju, hana kupidin boh geulima lôn. Ineuk woe u rumoh hai teujeuet, geupeukawen dara barô hana ôk. Halah, Abu, meudeh ka tatem, keumbèe neuceurita lé tanyoe droeneuh. Ka keujeuet cit keudeh, ka meukawen lé keudeh. Enteuk taeu dua di nyoe bak dapu. Bèk ka éh ngon lôn na dara barô keuh. Bèk lé that pun peugah, enteuk nyan that tapeugah cit na lom ceurita lom-lom bak droeneuh nyan. Boh ka jeuet meukawen ju. Rupanya watèe meunikah hana geumè dara barô. Mangkon jeuet nikah hana geumè dara barô. Jeuet, meuri ureueng phom, meunan mangat buah-buah ureueng phom. Berarti ka beu phom mandum ka jeuet nyoe keudeh. Oh, bèk ilèe. Ndon huköm dah. Kuah. Abu peugah meunoe, nyoe beutrép nangku. Ma Abu lakèe beutrép, padahai ka meunoe ka hana ureueng peugah bilék nyoe. Tapi alhamdulillah, lôn seunang, bahagia lôn malam nyoe. Pakon bahagia? Seunang lôn, hana ureueng peugah bahagia that malam nyoe. Kalon suasana beudiung birayah. Tapi sayang sidroe bak teungoh duek. Göt, lampu-lampu disko. Biasa lampu nyoe bak Syahrini pasang. Tapi nyoe antusias panitia na kalon. Bunga-bunga di tepi jalan sekarang di tepi tungku. Terima kasih banyak panitia-panitia. Mudah-mudahan beumendapat keumuliaan nyang gohlom kawen meurumpok dara barô. Peue amin beuet ilèe. Boh ka ilèe. Ka keuh watèe peunikah hana geumè dara barô, ka lheueh akad nikah, woe teuk. Watèe woe rumoh ka. Aduh, oh, dan dara barô. Na ôk, na punyueng, na idong, na mata. Nyoe tatawa, pane na ideuh-ideuh tanyoe tateupeue dan. Woe-woe ju, pi pep-pep. Alah. Woe teuk. Watèe woe tok-tok pintoe, rab pintoe ayah tuan itamong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neuk, rak keue dara barô, hana peue rak likot mantong. Hana peue inoe. Inoe taduek-duek dua dandang beungoh teungoh kumoh lom. Bèk aneuk. Ka keuh geubuka pintoe. Neuk, bèk kaduek sajan lôn. Dara barô ka bunoe ka ipreh kah. Trép that-that kah neuk. Ilakèe linto bèk lagèe kah neuk. Nyang ka nyoe, nyoe. Saban teupeue droe kuboh geulima kan. Bèk lé that peue kapeugah neuk, katamong ju. Hana peue duek nyoe, dapat peugah bak dua lé. Nyoe surah tanyong nyoe, peue kupi-kupi lé, kupi-kupi lé. Ka keuh duek-duek na. Dudoe geuklik lé ayah tuan, geumo lé. Aneuk muda bunoe ureueng taat. Adak ngon ayah tuan pun takot durhaka. Yo rata durhaka. Ka geumo-mo ayah tuan ka keuh beudôh. Hai lah ayah meudua. Boh ka jeuet cit, tamong lôn. Tamong pih kon seunang that, kaleng-kaleng lôn. Campah aju, sabab tinggai hana ôk. Bai tamong lam kamai tulak pintoe, teuduek dara barô ateueh spring bed. Ôk meuleumpah panyang, muka keu ôk bintéh. Bai tulak pintoe ôk deuh, burông. Ibeudôh iplueng keudeh bak dapu lom. Ikheun pakon, peue pakon, burông lam kama. Ka lôn peugah bak droeneuh, nyan cit ton ilôn nyang lôn. Phon kon ka teuingat ku keu droeneuh. Peugah hana ôk ini itu lom macam, hana kon tok na sapat lôn ngon burông malam nyoe. Bah panyang ôk ureueng di dalam. Nyoe jadeh kutamong hana teubiet lé droe ku nyoe. Syukur dah, alhamdulillah, ya Allah. Pak woe lôn, geukheun lé adoe, bèk kawoe aneuk, bèk kawoe. Peue bèk kawoe? Éh droeneuh inan ju. Ya Allah, paih aneuk buka pintoe, geubeudôh ayah tuan meugeuuem teuk. Geumat geuuem bak gaki geupeuduek, bèk kawoe. Di dalam nyan aneuk lôn aneuk. Peue aneuk droeneuh tu'oh tan. Sinyak lôn di dalam aneuk. Sinyak lôn di dalam. Duek na kupeugah. Kupeugah bak kah saboh uroe uroe nyan aneuk, le trok linto laén meusaboh hana kutem aneuk. Hana cocok ngon aneuk lôn aneuk. Wajah kah wajah saleh aneuk. Wajah ureueng seumayang aneuk. Ie muka keumeuri aneuk, kon ie muka Wardah kah. Tapi ie muka udhu bak kah aneuk meutuah. Seunang até. Maka kudambakan bak kah sampoe kuyue droe kulam, kuneukalon duek na tingkah laku kah, rupanya kah kon ureueng meubantah aneuk. Lôn yue buet bak gata meunyo ka kuneukalon kiban sifeuet keu aneuk, ka that-that kah ureueng. Kuceurita aneuk lôn duek nan ayeb, tapi teutap ka meukawen. Lôn peugah bak kah aneuk lôn hana ôk aneuk meutuah. Aneuk lôn seulama balek hantom peunah ipeudeuh ôk bak ureueng laén aneuk. Bak ureueng nyang sah nikah goh peunah ikalon ôk sinyak lôn, maka kupeugah bak kah hana ôk. Kupeugah bak kah aneuk lôn hana punyueng, hantom ideungoe upat fitnah, adu domba, caci maki, buka ayeb gob, hantom ideungoe aneuk. Nyang na ideungoe cuma ceuramah, beuet, seumeubeuet, zikir, azan, seulaweuet, nyan lam punyueng ideungoe. Kupeugah bak lôn bak kah aneuk lôn hana gaki, hantom ijak baba odong-odong aneuk lôn. Lam dayah iduek keudroe, miwoe tan di dayah. Ibeuet keudroe lam dayah, miwoe tan, ngon teurbum tai turi. Nyang na watèe ubeuet di jameun kupeuduek lam situek kuhue, situek gaya jih rhot likot. Kupeugah bak kah hana gaki aneuk lôn hana ijak bak bu maksiet. Kupeugah bak kah aneuk lôn hana jaroe, hana peunah icok ata gob, hana peunah jijak peubuet-buet maksiet, hana peunah. Kupeugah hana mata, hana peunah ikalon nyang hareuem aneuk, 24 jeuem kitab ikalon aneuk, Quran dikalon. Wajah ulama dipandang sabe-sabe ibeuet aneuk. Nyang kupeugah bak kah hana mata. Abu, seungab. Seungab, Abu. Nyoe nyan aneuk na, Abu, neupeugah awai. Nyoe keuh, nyoe ka lôn kupeugah. Nyoe ka abéh kupeugah mandum, nyoe pat pintoe ka teubuka, nyoe ka jeuet keu jawoe. Abu. Abu, bèk meu'en bak ulèe até, Abu, ai. Meunyoe nyan aneuk na buka, peugah awai, meunyoe jadeh kugrok buyuk patah gaki hai tueng lôn nyan paki lôn. Peugah awai bak lôn. Nyoe nyan aneuk na bu ka keu abu lakèe idin abu. Ka keu droen éh bak dapu empat enam ong sineuk. Ilôn ka keu koyak peungon dara barô abu meutuah. Ka keu dudoe beudôh linto itamong bak dara barô. Rupanya nyan keu nyan penyebab pertama ureueng beu-o ibadat karena na pajoh hareuem. Nyang keudua, meunyoe beutôi-beutôi taubat, Allah geutamah laén. Na keujeuet nyang na peunah-peunah cue boh lima gob, kadang boh panah Pak Geuchik, ya peugah Pak Geuchik, Pak Geuchik, nyang cue boh panah droeneuh lôn Pak Geuchik. Nyang cue kaméng droeneuh lôn Pak Geuchik. Taharap-harap geupeunikah ngon Pak Geuchik, rupanya lam polsek geupeutamong. Makanya nyang peureulèe peugah, beuyakin-yakin seumayang. Rukon seumayang 13. Bateue seumayang 11. Nyan buet tuboh. Buet tuboh limong. Suboh, luhô, asa, mugrib, isya. Alian, ya Rasulullah, buet lidah teuh-teuh limong. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nyan buet lidah. Berzikirlah, berzikirlah. Alèh nyan, "Ya Rasulullah, buet tuboh ka na limong, buet lidah ka na limong. Ya Rasulullah, limong teuk, buet até." Tah buet até, cinta lé gata limong droe ragam lam donya nyoe. Soe-soe Rasulullah? Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Geujak ureueng awai sampai dilèe azan na geubaca. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, neupreh kamoe, ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Ureueng awai. Tapi inoe meunyoe azan Maghrib bèk panyang-panyang that seulaweuet. Igoe ka ikamat dia meudan seulaweuet. Meunyoe Maghrib kon salah seulaweuet, bèk panyang-panyang that. Ladôm nèk-nèk i gampông, keujeuet ka lôn peugah bunoe teungku-teungku singoh geulantoe tanyoe i gampông. Sayang teuh nèk-nèk nyoe tadeungoe malam sahawa teuh keunoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sayang teuh. Igoe nyan pih hana geuazan, hana awak laén. Eunteuk abéh geuazan hana, cit ureueng trok geudong lé bak pintoe geucok lé ulèe miet geumeuseulaweuet. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh, ancam Nabi lom. Lah na kheun lom bak ujong, meunyoe hana neupreh, neu. Makanya bèk meunan. Keujeuet ureueng kamoe nyang tuha-tuha lam gampông, meunyoe na aneuk-aneuk miet, neuyue azan, neuyue dong-dong imum bak ureueng nyang ka jak-jak u dayah. Nyan ban cinta limong gram. Man ahabba syai'an faktsara zikruh, peue nyang tacinta leubeh le taseubut. Meunyoe seulaweuet keu Nabi tamah Saidina. Sallallahu ala Saidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe tamah Saidina leubeh dekat tanyoe ngon Nabi, hubungan adab. Bèk tapeusama Muhammad Nabi ngon Muhammad laén. Sabab Muhammad kok le. Muhammad meukat, Muhammad jak u laôt, Muhammad jak u glé. Kok jai Muhammad. Tapeubedalah. Nabi Muhammad, ya. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tamah Saidina. Hai Teungku, ipeugah hana tamah Saidina, bid'ah. Kalom. Hai ke ke. Tapi oh bid'ah, tapi oh bid'ah. Kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulèe aneuk Adam bak uroe kiamat. Nabi sendiri geupeugah droe geuh sayyid, sayyid, maka tamah Saidina hubungan adab. Na ureueng nyang jak u Meukah kadang hana jak bak kubu Nabi. Cuma sekedar jak seumayang-seumayang mantong, woe ju bak raudhah hana jak. Alasan bid'ah. Imam Maliki, Imam Maliki. Nyoe tanda cinta Imam Maliki keu Nabi. Cinta Imam Maliki keu Nabi, nyang pertama, gobnyan leubeh seunang Imam Maliki bersanding dengan Nabi di raudhah. Nyan paleng galak Imam Maliki. Bersanding dengan Nabi di raudhah Nabi. Nyang keujeuet Imam Maliki, asai geujak u Madinah, leubeh dekat dengan raudhah Nabi geuduek. Leubeh seunang Imam Maliki ngon raudhah Nabi. Keujeuet tanyoe meunyoe ka jak umrah singoh binéh raudhah duek beutreb-treb inan. Meunyoe peulom taduek ikeue inan ibi aneuk kurma tu. Itanyong ureueng, "Shaim, shaim, shaim." La, hana ibi. Itanyong na puasa, la, peugah hana ibi. Man sagoe tajaweueb la ngon shaim nangku. Meunyoe hana la ju, peue seumeungot Nabi sampéng. Ha, bantu, "Shaim, shaim." Keulinga, "Pak kurma." Idong, "Shaim, uhun." Peue shaim meunan bu peuet geutamah. Makanya duek binéh raudhah beutreb-treb. Nyang keujeuet jinoe kan di gampông taseubut Nabi lam tasyahud, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Inoe lam tasyahud wajéb seubut. Tapi meunyoe ka trok keudeh bak Ka'bah, Raudhah di Madinah, langsung berhadapan, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidina Abu Bakar, assalamu alaika ya Umar." Inan tajaweueb langsung tabi saleuem. Cukup mulia udeb.